Saken, de Ulen seggen. Für alle, die nicht wissen, was Ulen sind: Ulen sind Eltern. Rüüm dien Zimmer op. Solang du dien Foten ünner mien Tafel hest, gelden hier mien Regeln. Büst du al mit Lehren kloor? As ik in dien Oller was un bla, bla, bla. Aha, wiel Lotta dat maakt. Un wenn Lotta in Eems springt, denn springst du achterher, oder wat? Wi menen dat ja eenfach nur goot mit di. Anna lehrt de hele Dag för't School. Dor kunnst du di ruhig mal en Schiev von ofsnieden. Irgendwenn kriggst du noch mal veerkantige Ogen von disse hele Fernsehkiekeree. Wo was denn in School? Hebbt ji ok en Arbeit schreven? In dien Zimmer sücht dat nett so ut as bi Hempels ünner't Sofa. Rüüm du man eerstmal dien Zimmer op. Segg mal, benimmst du di egentlich bi annern ok so dortegen? Ja, ik will ja nix seggen, avers irgendwenn vergettst du dien Mors noch mal. In jo Oller harrn wi noch gor keen Handy. Dat was 't ok al weer. Ik hoop, jo hett disse Video gefallen. Wenn ja, denn geevt mi doch eenfach en Duum na boven. Hier boven köönt ji nu na de letzte Video un dor na de vörletzte Video. Un ja, hier irgendwo, ok in Infobox, steiht de tweet Kanal. Un dor köönt ji na de Draggy Beans, dor köönt ji denn noch mehr Videos sehn. Un ja, ik wüll seggen, entweder, wat heff ik vandaag för Spraakfehlers? Ja. Entweder wi sehn uns dor weer of Middeweek oder Saterdag. Oder Saterdag oder Middeweek oder wo ok immer. Tschüss.